Mem Laser. Ah, oota, ma... Tšau, tšau kõigile. Ma võtan selle... Nii, ma võtan selle lahti, et ma näeks, mis päriselt toimub. Ma mute'i peale. Hallo, nüüd on kuulda. Jah, musu nüüd on kuulda, okei. Okay. Siin on Artjom, siin olen mina. Me teeme täna crazy, crazy streami teile. Ja üks asja mainimata siis, mida ma võime kohe näidata. Me oleme siin suurel ekraanil. Me teeme siis niimoodi, et kui me kaotame kuskil mängus või üks asja vastu teeme ja kumbki meist kaotab, siis me peame võtma ühe pin puuseldi. Mul on sükkene pakikene. Siin on igasugused oksest kuni, ma ei tea, ussikesteni, kuni ma ei tea milleni, munadeni, täiesti crazy. Et te saate näha meid teist piinlemas ka. Pinge on sees, võib niimoodi öelda, me peame võitma kõik mängud. Oled elevil ka või? Ei mees, ma loodan, et meil on sama hästi, kui meil proovis läks. ma eile mängisin esimest korda Fortnite'i, ma siin TikTok'i live'is ütlesin ka ja kaotasin süütuse ja fuck, ma arvan, ma hakkangi seda mängima nüüd. See on väga-väga äge mäng. Jaa, et järjekord on siukene, me teeme Rocket League'i, siis Fall Guys'i ja siis teeme Fortnite'i ja enam-vähem siuke pool tundi mängime igat mängu. Et võime vaikselt alustada Rocket League'iga. Vahetan teise ekraani peale ja siis sa võid mind invaitada, sa oled see pro. Jah, okei, see on ainuke mäng, milles ma oskan nagu midagi reaalselt teha. Kuigi need on kõik Epic Gamesid, mida me täna mängime, siis selle Rocket League'i menüü on minu kõige arusaadavam. Fall Guys ja siis see Fortnite täiesti pärsis, ma nii eksin ära seal, ma ei oska kunagi mängu alustada, sest seal on nii palju nupukese ja kõike muud, see on fucking kebareelne. Väga, väga õige ja mul on ise Rocket League sama, nagu ma täpselt ei tea ka, kus siin liikuda, kuna ma pole käinud siin kunagi. Nii, okei, ma proovin invite'ida siis. Anke mulle teada chatis ka, kui tahate kedagi helisi vaiksemaks, kõvemaks, näiteks Artjomi kõvemaks või mind vaiksemaks või mängu vaiksemaks, kõvemaks. Anke teada, kui siuksed heli errorid on. Saatsin selle invite'i. Nii, olemas. No, teeme siis 2v2 esimese või? Oleme ühes tiimis. Oo, sa värvisid auto ära või? Ma tegin väikse tuningu, jah. Lahe. Nii, competitive... Me ränki, ma ei tea, kas me teeme ränki või mis me teeme täpselt, Artjom, mina ei tea. Ei, teeme casual lihtsalt. Teeme casual lihtsalt. 2v2, oled sa valmis või? Olen. Tavai, ma pean käima. Ja kes ei tea, et mina mängin hiire klaviatuuri peal, see on väga homeless, ärgim palun mulle puid pange. Ainus mind, kes Rocket League hiirega mängib. Aga äkki ma panen hullu. Ja kõik, kes meid TikTokis vaatavad, siis minge tšekiga Chris Boysi kanalit YouTube'is, et me tegelikult, Chris Boys streamib seda meie game night'i praegu. Nii, kuule, mäng läks juba. Jaa, ma panin lihtsalt valjamaks end. Noni! Ma väga ei mäleta, mis nuppu tulid, aga okei, tuleb meelda vaikselt. Noni. Oh my god, ma olen veist ninuli. Appi. Okei. Oba. Palli vaade. Oota. See on soojendusmäng. Oi, oota, see on taktikaline. See on taktikaline. Ma lähen, oota. Noni. Nii, davai, pane mulle ette. Oota, see läheb ülesse. Oo! Peaaegu. Lõid ära, okei. Ma olen see keskvälja mängija alati. Davai. Keskel chillini ootan oma või. Oh! Come on! Jaa! Ei!
god! Ma olin liiga kaugel. Ma olin oh liiga my god! See oli peaaegu. Ma olin liiga kaugel. Oh! Appi! Oi ei! Okei, okay, läheb. No nii. Davai, ma panen ette, oi, ma panen ette sulle. Pane, oh. Ei, ma, oh, oh, oh! Oi, no! Let's go, let's go! Kossa, üks punkt, nice. Et ei peaks beam puuseldit sööma, let's go. Nice. Väga hästi, väga üli, hästi. Üli, hea. Ma rääksin proovis, et Artjom proovis natukene sükene hell, ta ei pannud väga hullu ja nüüd streamis vend hakkab nüüd kütma, mõtlen. Nii, no vaba, okei, okay, läks kõrgele. Okei. Oba, või ma lõpsin. Okei, ma proovisin. No nii, mis nad teevad? Mis nad teevad? Tulevad ründavad. Ma proovin ära võtta. Oh, said juba, okei. See oli kõige strateegiline. See oli. Kõik, mis me teeme, on strateegiline. Kõik vead ja kõik on strateegia. Lippime nii kokku. Kui me võidame, siis tehniliselt see on strateegia. Opa! Okay. Ma blokin. Okay. Ma puksisin siin ka muidugi, aga... Ei, väga hea. No nii. Opa! No mine. Oh, mul pole boosti. Okay. Jaa, boost peab olema. Nii. No nii. Oot. Jep. Oi, vaid! No pane sina! Let's go! Let's go! Oh my god! TikToki live'ile me mängime Rocket League'i praegu Chris Boysiga. Minge ja vaadake YouTube'ist tema kanalit ja checkige meie streami. Ja sama ka, kes tahab TikToks vaadata, siis võite Artjomiga vaadata TikTokis, kuidas mugavam teil on. Nii! No kuule, ma ei saanud seda peeglisüsteemi tööle. Ei saanud, jah. See tundus nii kiviaja asi, et ma... Oh! Ühesõnaga, see näeb ainult minu nägu. Aa! Oi! Oi, kui hästi tuli no see nii. Paari praegu, davai! Oh, vaid nii napilt! Sa õppisid lendama vahepeal või? Ma õppisin, jaa! Ai! Sorry! Väheks ei! Ma oleks pidanud ära kaitsma selle. Artjomi valjamaks või? Oota, kohe panen. Nii. Panin valjamaks, andke teada, kas saate veel valjamaks. Nii. Nii, 1, 2, 3, jaa! Nii, davai! Oba! Okei. Oba! Oh! Oi! Niimoodi kohe. Niimoodi põrkesin pallist. Oi, kurat. Ma tahan mingit hüppekat proovida, aga see on siuke riski, no. Oh! Yes! Let's go! Lepo! Let's go! 3x! Ära ei, me ei söö mingit beam boost täna, see on challenge. Mitte ühtegi juta. Kus juures ma mängin praegu ilma mängu helita, ma ei tea, miks mul heli ei ole, ta läks praegu. Okay. Aga ma arvan, et mul vist otseselt ei lähe vaja seda ka, nii et vajad tulla. No ma ütlen sulle ka mingi huvitav heli käib, mida sa peaksid kuulma. Sinu hääl. Mine, ei ole, let's go! Jaa, töö! Pange 12 V-chati, see oli esavärav mul, esavärav. Kus üles ma ei teadnud, et ma nii hasartne olen, kui ma nagu kaheks. Ma üldiselt playset mängides niimoodi ei karju. Okei, ma jään siia, mine võtta ära. Tai. Opa, võtan. Okei. Alt läbi. Okei, ma proovin natuke ära saada seda siit. Oi jumal. No nii läheb. Oi, hea töö. Jaa, lükka ette! Oh! Oota ei! Peaaegu! On võimalust! Tüüp ronis oma koopst välja kaitse. Oi! Me võitsime ära või? Nad pole quitti või? Let's go! Kuule, TikToki live'is tervitatakse sinds. Ma tervitan vastu, TikToki vaatajad, jou! Ei, väga hästi! Kõik, kes siin vaatavad, siis pange sellest läpakas stream ka tööle. Chris Boysi YouTube'i kanalil käib praegu. Artjomi kõhevaks. Jaa, pane veel 1, 2, 2, pane veel. Pane both rematch, äkki tahavad. Ja kõik, kes on live'is meil YouTube'is, vajutage like ja subscribe. Ma sõin nii kaua M&M'si. Üks M&M's pidi sisaldama 3 kilokalorit. Nüüd te teate. Vau. Aga ma ridi panema. Oot, sa panid rematch või lihtsalt ready? Noh, panen ready. Davai.
Noh, ma ei tea, palju need kilokalorid sisaldavad. Ega ma ei taha teada ka. Bean boozled. Aa, no, seda ma ei taha. See, need on nii magu. Okei, okay, sina võtad, ma jään siia. Tavai, tavai. Artyomi vaiksemaks, okei. Okay. Ma pärast natuke panen siis pärast. No nii. Okei, okay, ma failisin reigelt. Ma ei oska seina peal üldse. Okei, nüüd oli veits profimad mees, ma hakkan valetama. See vend juba veits lendab siin. Oi, blaa, see vend. See vend, see krall 13, see mees juba natuke mängib. See vend on kuri. Oi, oot. Opa! Oot. Oot. No pole! Yeah! Yes! Let's go! Vaene Kertu, pane uks kinni, kui ma liiga palju olen. Asart on nii suur. Sorry. Raasut. Ja see on MM käib meil, MM. Karjun kõik laivi punasest, see on ebareal. Oh god, okei, ma tagapool. Oi. Me plapatasime mõlemad. No nii. Ossa kurat. Opa! No nii, ma lähen vaikselt. Peab neid booste hittima, need boostid tulevad ikka väga kasuks, ma vaatan. Jaa, see on hästi oluline siin mängus. Oi, ma lõin ära õhus! No nii. Thank God. Ma vihk, mida siia kinni läheb või sinna ääri. Pall muutis suunda. Ta lõi see enda väravasse! Pane! Jaa, hea töö! Kuule see krall 13 ei tee midagi. See krall hakkab chokima vaikselt, ta oli lähena. Oma väravasse reaalselt pani spinniga praegu ju. Lebo. Pilt on udune. On vä? Kas on väga udune vä? Opa, okei, see ei olnud väga õnnestunud. Oi, mis asi see oli praegu? Oi, joh, Heidi. Okei, nad nüüd midagi üritavad. Oi! Panin üle! Oi, tuli ära. Okei. Minu viga. Ega ei tule meil esimene bean boozled. Mul pruut tuli TikToki live ja kirjutas kommentaari, uks on pikemat aega kinni. Okei, no mine. Okay. Nii. Ma saan võibolla... Boosti on vaja. Ma sain kuidagi! Mida pekki? Nonii. Okei, okay, mis siin toimub? Mida Opa, crazy? Ma saan. Pekki, mine pekki! Neli kaas ma... Oota, me repeati! Oi. Vaata seda! Täiega! Vinti! Sa panid küljega ka! Mees, sa on see parim ära praegu vist. See oli crazy. Ui, kui õige. Nii, davai. Nii. Oi. Opa. Proovin ära lüüa. Ossa kurat võtaks. Mingi taur pidi panema. Annab mulle tagasi. Oh my god. Ma läks mõlemat, korda mööda reaalselt. Ma läks nii oma värava praegu. Aga tema lööbki! Ei, ma panin alt läbi! Kurab, mul pole booste ka! Oi! Oh my god! 2-3! Väga higine mäng. Oi. Kuule, siin inimesed küsivad, et kas me laseme nad forti ka hiljem või? Seda vaatame jooksvalt. Vaatame jooksvalt ja algus teeme koos, ma arvan, et... Seda või. Nii. Oi! Ei läinud sisse vä? Ma ei suuda päässä! Oh my god, mis siin toimud? Ma olisin kohe tagasi sõita ju. Mine pekki, ma läks nii napilt. Ta läks laiti niimoodi vä? Appi. Ma juba andsin alla, ma mõtlesin, et türa ma sittasin täis ennast. Täiesti pekkis. Ma olen väravas, see oli küll praegu siuke... Ainu juhu, sinna siukest asja rohkem külma ei taha näha. Et niimoodi löövad kohe peale. See on nii magus, kui see... Mida touchi? Ma tegin praegu crazy touchi, ma hakkan valetama. Opa. Kurat, nad teevad siin niimoodi, ma ei... Hakkasid mängima lõpuks!
Oi, oi, mul on boosti vaja, mul on nii boosti vaja. Mine pekki. Mine pekki. Väga, väga. Opa, opa. Nii, oh, väga hea. Oi, ei, mees, see on crazy. See on... Ull mäng on see. Need on kurjad. Aa, miks ma nii tegin? Ootan, aah, nii napilt mööda kogu aeg. Ma ei saa, ma ei suuda. Ma boostin järgi. Põrkab, põrkab tagasi, põrkab. Ma ei saa seda palli ära siit. Ei, ma panin mööda. Aah, miks ma triblaan seda palli? Ma ei taha triblaada. Lõpeta. Okei. Oh my god. Jaa! Let's go! Klatš oli praegu klatš. Jaa töö. Jaa, TikTok, tere, sorry, ma ei ole väga aktiivne teiega. Igal juhul Chris Poisi YouTube'is käib praegu stream, kuidas me mängime kahekesi, nii et pange see läpakas kõrvalt tööle, et ma siin te saate lihtsalt mu nägu vaadata ja mu emotsioone. Ja neid on... See on päris emotsioon. Hea, see on maha emagant praegu. Happy. Aa, miks ma nii napilt mööda olen kogu aeg? See ei ole okei. See on klassika siin mängus, ära üldse muretse. Ma tahaks nagu hüpata, aga ma ei... Kurat. No mis nüüd? No mis nüüd? Sorry. No mis nüüd? Lõpeta. Ma pean hakkama neid... Mis ta on? Kursuseid võtma või? Neid ka jah, aga... No nii! Ma ootan keskel. Tuleb ära valla. Tuleb kuidagi, aga... Jaa! Ei! Ma mõtsin valesti. Appi. Lõpetage ära. See on crazy! Tavai, meil on 4-3 seis, me ei tohi seda fuck upida. Kohe, kui ma ütlesin, et me ei tohi seda teha, perse tuli värab. Ei, las nad olla, las nad naudivad. Kes ei tea, kui me kaotame, peame sööma Bean Boozlit. Iga mängu, kus me kaotame. Seda. Nii, tavai. Mine. 42 sekki, no props. Oh my god, ma siis peab oma värava löönd. Kuule, aga need vastased on vähemalt okeid. On küll, jah. No löö ära. Hästi. Mine pekki. No mis nad teevad selle palliga nüüd? Okei. Okei. 18 sekki. Mida nad teevad sellega, ma ei saa aru. Ma annan sulle. Jaa, mees! Võtke välja! Tiimi töö! 9 sekundit! Tavai! Nüüd, et nad lahti löögist, ei lööks sisse. Ma võtan peale. Võta, ma lähen väravasse. Okei, ta on ka, oota. 6 sekki, 5 sekki! No fuck ups! No nii! Okei, nad ei jõua. Joo, oota! Õhus on veel. Jaa, aga nad... Let's go! Selg on täiesti higine. Let's go! Kuule, see oli juba raskem match. Ma sain mingisuguse dropi, sain ka open now. Okei, leave game, siis ma ei openi. Tavai, teeme ühe veel või? Jaa, teeme ühe veel 2-2, siis teeme üks võht Arti Omega, nii et kumbki meis siis peab sööma Bean Boozlet. Tavai. Ei, aga tiimid on jah. Läheb, vahepeal on, ma räägin, see on strateegia, aga noh, vahepeal tuleb jamasid. Miks uduseks läheb? Vahepeal võibolla bitrate jääb udusemaks, sorry. Ma praegu kõrgemaks ei saa panna keset striimi. Aga pange like, kes siin YouTube live'is on. Ja followge mind Arti Omega igal pool. Let's go, kui teile meeldib. Nii, läks lähti. Oba. Nii. Okei, aaa, kus üles nüüd ma nägin, kuidas seda võtta see seina palli, et nagu seina pealt võtta pigem. See vend, oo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 
nii. Okei, okei. Opa! Keskele lambis niimoodi. Ei! Tuleb selle palliga, ma panen vastu talle lihtsalt. Oh! Lõpeta!
Mä vaan Towerbeatti. Sen uus meta, mä leitsin uuden strategia. Kun Ether piti saa, siis Tower piti. Oh! Oi ei. Noni. Ei tule mitäänki siit. Ei tule mitäänki. Ossa kurat, mä minkin päijästi pekkis. Mä voin tän, kun mä saan. Ottototototototot! Ossa niin, kurat. Opa, ai perisi. Oi, se on oma varava puoleen. Niin, vales suunas. Ossa on kuitenkin keikkelinen se päälle, eli sit. Oh, oi! Oh my god. Mis asi tal tagumikust välja tuli, mingi eriti mingi lilla mingi turbiinna? Oh, ai. Okei, okay, huvittav, kuhu poole ta... Ah, see kämbi oh! Pärast. Okei. Okay. Ma vaikselt õpin, mul need... No ma olen seinade pealt täiesti oh! Lootusetu. Oi issand, oi issand. Oota, see Krall 1-3 ikka mängib ja? Opa! Ei! Oh my god! Sorry, ma oleks võinud varem assistida. Ei pole hullu. Mul ei kasuta tihedamine boosti. Ma proovin nii palju mul on... Ma hoian tegelikult... Oh! No nii! Let's go! See oli siukene väike kõks, aga... Mees! Ma kredi ründasin valet väravat kogu aeg. Mees, ma tahtsin selle kus juures mainida, et... Sa tõid, ma mõtlesin, et tuled mulle vastu kogu aeg. Ma annan aga, et eks sul on sassis või? Ma olin oma tegi sassis ära, jah. Ma tegin praegu 1v3 tegin siin, jah. Põhimõtteliselt küll, jah. Ei, pole hullu. Appi. Oossa kurat. Iga kord kui kooli saad, tee suvi. Davai. Kuule, kas sinu see pinbusel pakkus, sul on ainult rõvedad kommid saada? Oi, ei, mul on 50-50 ikka, 50-50 on. Ma küsisin ekstra üle ka veel, et ei oleks kõik rõvena. Davai. Sul on kõik rõve või? Ei, mul on peaks ka segu olema. Okei. Okay. Et ja kes ei tea, kui me kaotame, peame pinbuseleid sööma, nii et palju on mängul, kaalul igas mängus siis. Oota, üks on nõles, afk! Oota, ta ei liikunud. Ai, ma ei... Enda unistustes ma hittisin. Seda mängus küll kärrit praegu. Lõpet ära. Ma sain esimene round panid oma väravat muidugi. Ma arvan, kui sa endale lased, siis... Ma olen veits ära kadunud. Op! No, mis asi see oli praegu? Oi, kurat, ma vajatsin valet nuppu. Oi, jälle. Oi, mul läheb kaas assi, kuule. Nii, okei. Okay. Saame. Väga hea. Oi kurat, vahepeal lendab nii üle. Oh! Kuradi auto. Oh! Hea töö. Oh! Hästi. Kurat. No nii. Oi, oota, see oli okei, okay, strateegia. See oli ohtlik. Aga, pole hullu. Hea töö. Ma olen siin, ma olen kohal. Hea töö. Kurat, mis suurt see on. Boosti on vaja, boosti. Jõuad! Jaa, mine! No, yes! Oh my god, mees! Vaat replayt, mees! Mida? Mida? Mis asi see oli, bro? Ma olen nii närvis. Ei ole! Ei ole! Otse sisse! Tee suvi! Nii lepolt! Suu! Palun! Samas põrkest, me oleme lihtsalt... Prood. Okei, okay, ma jään, mine! Davai. Boost sisse kohe! Oh! Ja, op. Boost sai otse natuke vara! Oi joh, Heidi! Oi kurat. Sorry uuesti. No bro. Karma sai mind kätte. Krall andis peksa sulle või? Reaalselt. Kas see oli praegu võibolla save? Ma ei ole kindel, aga see oli crazy. Oh my god. Nii! Ai kurat, toksas ära. See oli
Kurit, see krall on kohtlik on. Aga jälle see krall või? Ma ei pangi tähele, sama krall jälle. Ma räägin, see krall, tal on mingisugused... Mingisugused, mis asjad? Oot. Ei! Ma oleks nii kätte saanud selle. Oi ei! Kurat, mine minema! Hea töö, thanks. Okei. Üks pani jälle kuiti vist. Me oleme liiga head siin mängus mees nagu. Ilmselgelt. No kas ta läheb üks veel? Nüüd tuleb täpselt värav. Kral oskab seinast võtta. Oi, ja jälle, meil ei tulegi, ma räägin, ei tule seda Team Puzzlit, ei tule. Oota, me veel hakkame mängima, mida mina ei oska, nii et. Okei, nii, pange laivis likeid ka, nii TikTokis kui ka siis YouTubes, pange like. Jaa, don't forget to like, jah, TikTokile meil on kõik. TikTokile kõik, kes te siin vaatate, võtake läpakas lahti Chris Boysi YouTube. Et siin te näete ainult minu nägu. Okei. Nii, aga... Üks väheks. Jaa, tavai, ma võtan siis custom game'i. Oi, kurat. Blah, Rocket League on nii fun on niimoodi mängida. Ei, see on jah. Kes siis, ma vaatan korra ekraani, kes siis ei tea, siin on suure ekraani peal teile. Beam, Puzzled. See on mingi off-brand vist, mis on veel hullem minu jaoks, aga noh, Candy Popis sain, et ma arvan, ta on söödav siiski. Aga see sai ikka mingi off-brandi või? Ma ei tea, see mingi Bertie Bots Beans, aga siin on kõik need rõvedad tagad asjad kirjas, need vomitid ja rotten eggid ja earthwormid ja earwaxid ja... What? Nii, ma teen private matchi. Kas ma teen jälle selle... Heatseekers Soccer Hoops? Ma teen Rumble, see oli lahe. Okei, create match. Jah, näiteks. Kohe vaata, mis saab. Match... Kui küsitakse, kus Chris Boysi tunned? Ma olen näinud teda väga palju TikTokis tegutsema, siis ta üks päev kirjutas mulle, et ta tahtis kutsuda mingisse sellesse Among Us'i streami, aga ma ei saanud. Jah, siis ma ei saanud ta õhtu. Ja siis ma mõtlesin, et aga võiks ikka midagi teha. Ja siis täna me gameimegi. Pilt läheb uduseks selle pärast, et see on lihtsalt bitrate, sorry kutid. Ma ei saa midagi seda parata praegust kahjuks. Oi. Fuck, ma antsin selle palli sulle nii ära praegu. Oot! Ei ole võimalik! Mees, ma hakkan vaatama see lend, mis ma tegin selle palliga. See oli nii napp, mul oli nii vähe boosti. Aga sa, kurjad, sa saad selle lendamise käppa varsti. Mul ei ole mõtled varsti sinuga üldse mängida. Sa läheb mingi prooks ära. Ma skipin parle veelite. Oi! Ai, blaa! Oi, see oli unlucky sinu jaoks. See oli väga unlucky. Kuule, aga meil on need supervõimed ka siin vahepeal. Aa, jah, super... Mine pekki! Oota, mõtlen... Ma ei sõõsta pinpuslet, ma ei sõõsta kuradi earwaxi, I'm not doing it. Okei. Kes kaotab, siis peab sõõma ja earwaxi. Ma keskend tunned. Oi, kurat. Ma ei saa ka figistama, need on pekkis mulle. Kõik oli nali nii kaua, kuni Artu on figistama hakkab siin mängus. Oh, mida pekki! Mingit saabast ma küll ei ootanud. Oot! Midagi ei ootanud. Ma ootasin nii õiget hetkis. Aga oota nüüd! Ei! Ise endale! Yes! Pärast seda Rocket League me teeme ka siis Fall Guys ja Fortnite, kes ei tea. Ma saan nii suhki, seis on 0-3 lõpetaja. Mees, siin on 4 mints aega, ma pean terves aeg palema sama ärk veel. Oot, rahu nüüd. Mis juhtus just? Kõrat, mis supervõime mul veel on? Mul on ka midagi. Ma vajatsin meie kohti! See ei olnud üldse hea praegu. Jaa, see on... Oi, mida pekki!
ma sain see niimoodi ole ära miskit! Vaata seda play'd! Ma swappisin ja tagurdasin selle sisse veel. Ühe põrg, ühe puutega. Ei, see ei ole võimalik. Seis on 0-4 lihtsalt. See on see beginner luck, ma ütlen lihtsalt. See on see beginner's luck. Nii. No ei, kurat. Ei ole. Appi! Okei, pole hullu. Ah, mis ma nii teen? Oi, oi, oi. Lõpeta ära. Ei taha mõna seda beanboozlet. Lõpeta, lõpeta. Oh, wow! Wow, mees. Nägid seda väravat? Vaata. Ma löön selle käega. Põhimõtteliselt ta teeb põrkest kuidagi mega joppas. See oli crazy praegu tõesti. Wow. No nii. Ei, Chris oskab neid võimet kasutada küll. Ja siis... ma tegin praegu Elli. Ma tulin nagu vaikselt ja sa mõtlesin, et oota, mis ma teen. Ma räägin ja see... Ma nägin, et sa ei juua järgi ja sa panin niimoodi mõnus. Ma natuke pidurdasin ka lõpus, et oleks ilus siuke kaarega sees. Pange chatti, mis te arvate, kes võidab, kas mina või Artjom. Spämmake chatti, Artjom või Chris, kumb võtab selle? Praegu on 7-4-2, aga Artjom teeb comebacki siin, ma juba usun. Oh, mida ma teen? Muidugi ma teen comebacki. Mida ma teen? No! Ei. Oi, 3-4. Oi, bla, okei, nüüd ei, mina seda beanboozlet ei taha, mõtlen sulle ära kohe. Ma ei taha seda beanboozlet. Nonii. Ossa kurat võtaks. Oota, mida? Mine pekki! Mis timing? See on ajastus selle, mis asja? Oh my god, vaata! Mine pekki! Oige vend lihtsalt! Jou! Fucking hell. Oi ole! Ei ole nii! Lõpeta ära! Ei! Yes! Yes! Kõik, kes on TikTokis, pange YouTube'is stream käima. Chris Boysi kanalil käib stream, kus me koos mängime. Saate näha. Ja vaadake all descriptionis ka meie sotsiaalmeediaid. Artjom meie nii kui ka mind. Ei ole. Hea kaitse oli. Jõudsid ilust. Kurat. Oi, see on mees, see on pingeline. Oot, mida siis see on? Mees, mul mingi... Ma ei tea, lasin sulle midagi ratastesse, ma ei tea, mis see on. Reaalselt, ma ei saa isegi ennast kontrollida. Aga, Oot, ma saan mingi magneti. Aga lase lahti ka siis äkki see pall nüüd, miks ta nii kaua kinni hoidis. Lõpeta ära, ei. Ei, oo, mul ei meeldi see. Oota, mida? Kuule, sa nii palju paned neid. Ma tegin switchi. Ma olen mingi spike nüüd. Mis juhtus? See on küljes sul. Ma sõdangi väravasse lihtsalt. Oot, mida pikki? Tornado. Mingi super võimed, mees. See lahti mind. Oota, minu küljes on tornado või? Ma olin su peal kinni, jah. Haige. Ei, mul pole seda, juu! Ma... Need super võimed, ma siis spämman neid ja loodan, et nad kuidagi aitaks mind, aga... Lõpeta ära, Artjom, ei! Oh my god, see käis väravas, põnd sees läbi! Ma käisin jumala väravas ära ju, lõpetage ära! Yes! Jumal küll. Kui te arvata, miks me nii närvis oleme, siis kaotaja peab võtma ühe beanboozledi ja ma ei taha neid kuradi oksed süüa, ma isakalt ei tähe oksele. Kolm piitse. Noh,
Mine pekki! Jaa! Sinu alt või? Ma hüppasin, ma tahtsin... Oota, ma tahan vaadata. Ma tahtsin lüüa, aga ma hüppasin. Nii napp! Mine pekki! Mis siin juhtus? Oi, issan, ma ütlen selle peale. Oi, see oli väga ebaõnnestunud. Oo! Ei! Pekki küll, mis ta siia pidi minema. Oota! Ei! Mingi rahulikult sõitsin, ma ei tahtnud isegi hüpata mingi. Oh my god! Nüüd sa narvist närvis oled, reaalselt. Siin on okse, ninakollid, kõrvavaik. Mingid ussid. No mitte päris ussid, aga nagu ussi maitse ja ei soovi. See on ussi maitse, what the fuck? Jaa, earthworm, ma ei taha proovida. Nice. Nice. mul ei ole siukst. Jaa, super. Sellepärast mul ongi veits. Oot, mees. Lõpeta. Oh my god. Kuule, äärdi oma, vaatasin kella ja tundub, et sul on veel natuke aega. Jaa, mul on 19 sekund või ja veel fucking... Ussike tuleb. Ussike tuleb, jah? Oah. No, saad hingata või? Ei, ma ei saa. Nii. Oh my god, ma võitsin esimese, let's go! Kui higine võitsin. Oota nüüd, ma vahetan nüüd teise kaamera peale, siis meil on natuke suuremad pildid. Saame 4K's. Pange ja palun hype chati. Artjom nüüd võtab enda pakikesest ühe spin boozledi, mis iganes selleks saab. Ja laseb aga minna. Nii, davai. Mul on isegi see propeller ka siin. Või noh, see mis määrab, mille ma peaks võtma. Pahen keerlema. Ja mul tuli chocolate pudding või canned dog food. Oi, loodame. selline ubakene siis. Jaa, ma sain koera toidub. Oi, vitt. Yes. Okei. See natukene meenutab. Vaata, teal on pakkide sees need raamenid, on ju. Jah. Need kuivad. Et kui sa sööd seda makaroni kuivana, siis natuke see eelmaitse või nagu see... Jaa. See on sarnane. Okei. Nii, aga... Kas me lähme Fall Guys või paneme ühe selle veel? Lähme Fall Guysi, ma ei ole. Tavai. Tegime 3 võitu. Nüüd lähme Fall Guysi, paneme proovile ennast. Vahetame ruttu mängu. Ja Fall Guysis. Seal on meil siis suurem chance hakata sööma neid, sest me peame Artjomiga siis võitma ja krooni saama. Ja kui me krooni ei saa, siis me sööme Bean Boozled koos. Aga me eile harjutades, see meil tuli päris hästi välja või? Või ei tundu, ma ei mäleta. Jaa, see tuli päris hästi välja. Mina jooksin seal ja siis Artjom tuli tagant järgi. Aga ma loodan, et täna Artjom sina oled eespool ja mina olen seal tagapool. Okei, mõlemad oleme eespool. Ma eile veid failisin, jah. Rahulikult, harjutasime. Pange laivile laika ja vaadake kindlasti meie sotsiaalmeediaid all descriptionis, kui teile meeldib ja tahate veel näha, et Artjomiga koos teeksime striimi. Kommenteerige! Nüüd, kui see video jaoks näheb, siis kes videot vaatavad, kommenteerige praegust. Part 2, palun! Ja siis me teeme Artjomiga veel koos striime. Nii. Nii, start. Sina invited siis siin mängus, mina ei oska siin üldse mängida. Panen käima praegust, oodake korra. Mõtlen see, ma arvan see Rocket League'i seda... Hype on raske piitida, unless siin Fall Guysis tuleb midagi crazyt. See oli praegust väga närve sööv. Ja päris head played olid isegi, ma hakkan valetama, tegime päris hästi. Nii. Okei. Kohe panen teile ekraani ette, onke mulle sekund.
Kumb see oli? Nii. Live ja mäng. kusjuures ma ei saa aru , TikTok võiks selle ka välja arendada , et neil oleks by default kaks kaamerat korraga töötada . Jaa, tõsi, tõsi. Et ei võtaks poolt ekraani mõlemad ära nagu. See on ka üks asi. Nii. Olemas. Andke teada, kas tahate mingisugused helised juurde. Fall Guysi enda mängu sound'e valjemaks. Siis ma võin need panna. Kui kõik on hästi, siis kõik on hästi. Nii. Invite imis Artjomi mängu. Ja lähme. Ja loodame, et me võidame nüüd kõik need mängud järjest. Et no ühe võiks kaotada ka, siis saab mina ka proovida enda pakki. Kui ma seda pakki lahti ei tee, siis ma kivaven kellelegi selle pakki ära, kes tahab. Jätan järgmises korraks. Aga sul tuli invite ära, et jah. Davai, oota kohe. Invite tuli ära. Oota, kuidas ma seda avada saan nüüd? Oota. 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 Me teeme praegu siis Fall Guysi pool tundi ja Fortnite'i pool tundi ja siis me lähme. Siis on stream Fuck, lõppenud. Oota. Me teeme kolme mängu pool ma ei tundi saa ja üldse mängu hakkama. umbes. Kerto, kuule! Ma panen uue invite'i. Jaa, ma nagu näen, et ma olen invite, aga ma ei oska Kuda, seda lahti. kuda, Siit. kuda teil pilt on udune, siis, Nii, okei. Okay. siis vajutage, mis on. Ja accepting Vajutage selle settingu peal, kus saab kvaliteeti panna. Proovige Nüüd panna oleme või? Maksimaalse peale. Jaa. Ja. Okei. Nonii. Oi mees. Ausalt, ma ütlen sulle ausalt. Kui me võidame Fall Guysis, ma soin kolm pin puuselet ära. Kui me võidame. Sellepärast, et see on päris raske asi, mida võita. Ma luban teile siin ära, käsi südamel. Ma panen kolm tükki järjest. Või kolm korraga, vaatame. Kui me võidame. Nonii. Kas saan Forti tulla? Fortnite'iga me vaatame pärast poole. Kõigepealt teeme Fall Guys ära ja siis vaatame Fortnite'is. Äkki võtame ühte mängu, aga me ei ole kindlad veel, me pole kindlad. Aga üks asja on kindel. Pange like kohe praegust. Like. Ja kindlasti vaadake Artjomi ja minu sotsiaalmeediaid. Please. Nii, TikTok. Me nüüd mängime Krispoisegi Fall Guysi. Kõik seda striimi näha, siis minge YouTube'i. Otsige Krispoisi YouTube'i kanal üles. No Siin te nii. näete lihtsalt minu ilusat nägu emotsioneerimas. keegi salvestab terve su striim ära lihtsalt. Sul on head need emotsioonid siis pärast järgi oota. No nii, mis asi, me ei isegi lugenud, mis siin kirjas on nagu. Ma ka ei lugenud, aga mis tema lõppu jõudma ja? Mingi veetaru on. Oot, ei. Miks ma kukkusin tagasi alla? Edasi läheb siit. No nii. Ja. Oi, mis hunnik meid on. Need on päris palju inimesi on siin. Oi, okay. Veepommid ja pallid ja ma ei saa aru. Oi. Appi, mis mess? Kuhu siit? Alla või? Ma ei tea, alla vist kuidagi. Oh! Oh, oi kurat mees, see on... Oh! Saame hakkama, Arti, me saame hakkama. Saame. Oppa! Piim puuselt ei ole midagi. Ma olen torus. Jesus, see on ju mingi... Oota, siin peab, mis asja, siin peab mingi hüppama külge siia ju. Oh my god, ma väga failisin kaas. Oh, ma failisingi! Ma aga failisin. Lõpeta ära, ei! No! Oh, ma sain sain kinni. Oi ei, Artjom. Oi ei. Me kukkume rankingutes praegu rõvedalt. Oh my god, ma sain kuskil torru. Fuck you, man. Nii. Aha. Appi ei! Okei, okay, ma sain sisse, aga ma ei tea, kas me saame. Mine, oh, ära kukku. Sul on 20 sekundit aega, Artjom. Hüpp. You got this. 15, kui sa ära teed, ma arvan, me saame. What? Ei saanud või? Ferse, me peame piinpuuseid sööma.
Jälle. Perse, me peame piimpuset sööma. Oi ei. Okei, okay, exit vaan exitte siis tänä tagasi minu. No esimene mäng juba tuli, mis ma arvasin. Piimpuselt tuli, mis ma arvasin. Täiesti pekkis. Ma ei saa avan enda oma ka ära. Minul ei ole mingisugust õnne ratast, ma lihtsalt võtan siit suvaliselt ja siis ma vaatan, mis tuleb. Ja palvetan, et ei tuleks okset, sest ma ei taha okset. Kus ma ta lahti saanud oota? Kohe on kõik kuredi põrandal maastud. Ei ole õnneks. Ma saaks eriti hea maitse siis juures. No nii. Ma võtan siit nüüd ja suvalise beam puuseldi veits. Okei, see on valge. Kas ma loen, mis see kõigepealt on või... Jaa, loe, mis seal brändid on. See on muna See on kas muna või siis kõrvavaik. Mine persse, ma lasin sulle ongi ainult halvad brändid. Ei, head on ka. Okei, sa paned ära endama või? Davai, ma võtan, ma teen endale selle. Paname koos, no nii. Panen käima, mis mul tuleb, oota. Nii, mul tuli... Juicy pear või siis booger, ehk siis kas siis pirn või ninakoil. Oled valmis või? Olen valmis, kuradi põksne. 3, 2, 1, jah. Kui halb see kõrva vaik olla too? No mina sain ninakoili. Väga maitsev on. Väga maitsev on. See on vist kõrva vaik, aga see maitseb rohkem nagu lihtsalt mingi halb komm nagu. See ongi halb komm. Okei, see pole kõige hullem. Ma arvasin hullemat, see oli normaalne, ma võiks veel ühe süüesukse. See tuleb see stream, kus mina lihtsalt võtan nii rõvedus ja saan mingi, et päris hea. Ei, see ei ole enam hea. Kui sa ikka järjest neid halbu paugutad, siis hakkab mingi hetk rõve. Okei. Nii, aga nii. Teeme ühe veel. Jah. No tegelikult me jõuame ajaliselt oleneme, noh, vaatame jah. Ma ready. Nii, oota, ma tahan exitida. Tee custom game'i, ma teen praegu lihtsalt tuuasid. Mhm. Teeme tuuasid jah. Aga oota, ma üritan siit välja saada enne. Või meil juba läks game'a või? Ei, ma praegust ootan siin menüüs. Kes ei tea, siis keegi mainis TikToki live'i subscribe'imist, aga te saate subscribe'ida ka YouTube'is. Siin on üks liituge nupp on. TikToki live'i vaatavad. Ja seal saab euro ees subscribe'ida või 5 euro eest. Euro ees saate endale. Epic Games'i mänge. Praegu käib meil Fall Guys, nii et kõik, kes te tahate vaadata seda streamis, siis minge vaadake Chris Boysi YouTube'i kanalit ja sealt saate streamida. Ühe euroga saate endale ägedad emojid lahti ja nime kõrvale värgi. Aga 5 euroga saate nii, rolli Discordis ja värki. Skip. Nii. Ja pange like! Prõved, kuidas me niimoodi siis kaotasime kohe? See esimene map oli päris raske, ma ei hakka vaatama, nagu see oli... Võttis isegi minu ajurakud ära kõik. Ma ei saanud üldse aru, nagu kus ma olin. Nii, uus mäng. Come on. Nüüd samas ma loodan, et me ei võida, siis ma ei pea 3 sööma, aga nagu võiks võita ka, see oleks päris hea. Content. Aga proovime vähemalt jõuda kaugemale kui esimene round. Ma nüüd... Võiks. Laser fookus nüüd. Nii. Tundra run. Ei ole kunagi mänginud seda. Sama mees. Olen küll. Oi joh, Heidi. No, ma loodan, et meie tundra onis viimaseks jää lihtsalt selle libeda jää peal, mis siin on. Jou, oh my god, ei tässä ole Meribel Jünger subscribe'imisest. Sul on nüüd chatis üks äge nimi ja värki särki. Okei. Kas iga suubis ennem ka ja ma tuliks kirja ennem, ma ei tänanud. Väli kindel, aga ei tässä ole Meribel, ei tässä ole. Emojid said ka lahti. Ainult euro eest on kõik seda saadaval. Euro eest ainult, mitte üldse palju. Palju meid on siin. See on tõesti. Oi kurad, mingi lume kuulid tulevad mees. Ooo! Nad jooksevad kuulid ülesse meest. Okei. Nonii. Ma lähen keskelt, ma olen alfa. Never mind!
Never mind, siin on nii kuradi mõni tähe. Kurat, ärge jääge et! Reaalselt! Yes, sain läbi. Sain ka, aga ma ei tea mitmes ma olen suht viimane vist. Ei ole keegi keskine. No nii. Oh, finish on samas mees! On noin jää. Jaa. Okei. Mene! Oh my god! Ma võiksin lõpus alla reaalselt. Oi ei. Fucking hell! Come on! Miks ma külje pealt? Come on! Appi kui noob ma olen. Okei, meil on chance qualifyda, kus ära teed vist. Meil on chance. Ära sinna peal astu jumale eest. No! Jälle! Aitäh sulle, Bella, aitäh sulle! Me failime sellest niimoodi. Või no mina failin, mitte sina. Okei, mees... Oota, ma tean, mis probleem, ma sõi Coca-Cola otsa ootaks. Jaa, ma juba võtan uue Beam Booste siit valmis endale, täiesti pekkis. Ah jah, perse, ma unustasin välja tulemakust. Pärs on need Beam Boosted. Keegi kommenteeri mu kõrvaklappe. Mulle meeldib, et sul on klassikased headphones, siis gamer oma seda jaksa osta. Ma ei olegi gamer igapäevaselt. Okei, eksid. Ärge pange mulle puid. Nii, tavai, teeme selle Beam Booseldi asja ruttu ära siis. Kus juures mina ütleksin, et ma just tahaksin sinu neid kõrvaklappe, siis see tekita seda kõrdi gamer heerimis iganes. Ranti nagu. Ma kavatsen need osta mingi aeg, ma vahetan ümber. Downgrade'in, aga nii. Nii, mul on buttered popcorn või rotten egg, ehk siis võine popcorn või mädamuna. Nii, ja mina saan siit, palun üks kõik peale okse lihtsalt. Jälle sama! Mida pekki? Kas ma re-rollin või? Re-rolli jah, võtan nii. Tavai. Mine pekki. Oh, nüüd mees, nüüd tuli üks rõvedus. See on, oota. See on siis mingi roosakas, siis mingi rohekas. See on minu arust kas Tutti Frutti okse või... Oot, ma ei teagi, mis see on. Noh, surprise, ma ei saa ka Tutti Frutti äkki isegi. No way! Davai. Ei, kaks. Põmm. Come on. Oh, mul tuli Tutti Frutti. Let's go. Tutti Frutti. Let's go, Lemps. Let's go. Valges või tõie mäng. Läge. Oi, vabandest. Kaamera kukkus. Kaamera kukkuski, actually. Oh my god. Okei, mina ütlen, et peame panema ühe veel, me ei saa lõpetada siukse kaotusega. Kohe olen tagasi eetris, vabandust. Viperused, juhtub. Oh, no mul joppas, ma siiamaani pole midagi mega rõvedat saanud veel, aga olge laivis, püsige kohal, äkki veel näete siia rõvedust. No mina sain kõik rõvedat. See ongi 50-50 vaata omakorda, et sina saad ainult sitte ja ma saan neid ainult sitte. Nii. Oota, nii ma tulen confirm. Okei. Tavai, palun arke mingi lihtne map meile, please. Nii, oota, ma toon ruttu Coca-Cola, et siis jätkame. Rocket is broad, fall is noobid. Kui me eile tegime proovimängu, me jõudsime mingi poole peale või enam vähem lõppu, mingi top 15 jõudsime. Ja nüüd me oleme mõlemad mängud, SA Rounds on kotti nagu. See on ebareaalne, ma ütlesin ebareaalne. Miks ühe kaotsega chillit ei söö? Me ostasime võtta Bean Boozlet, mitte chilli, sellepärast, et kui ma oleks chilli võtnud, ma arvan, et ma oleks mõlemad laivi lõpuks. Ma ei tea, ära koolend siin, 1-1-2 nagu. Ei, see chili ei ole üldse nalja värk. Jah, et Beam Boozled on siuke pigem rõve kui kuum või?
me ei ole need eestlaste kolmnurga esindajad, kes tahavad kõrdi kiirabi kutsuda live lõpuks ja oksendada kogu kämbrisse, ma ei tea, mis iganes. Ma olen neid jubedad videosid näid, see on fucking kohutav. No. Ja siis saa mängida ka pärast. Nii, okei, okay, kolmas mäng, come on. Pange hype chatti nii TikTokis kui YouTube'is, et kui me võidame nüüd, ma luban teile, ma söön 3 beam booslet. Kui me võidame selle mängu, ma söön 3 tükki ära. Ja üks neist peab olema rõve nagu. Kui ei ole, siis ma võtan meelega rõveda. Lihtsalt ei saa lihtsalt. Oi, see on see map, mida ma üldse ei oska. Mees, see on see, mida me tegime, aga mul läks hästi siin. Okei, okay, ma loodan see, sinu peale. Minu peale pole mõtet loota üldse. Pange like ka chati ja saab ja vaadake meie sotsiaalmeediat. Artiomi sotsiaalmeedia on tema all, minu all on minu omad. Vaadake pärast streami. Või kohe praegu, kui tahate veel näha. Nii. Saad eespool Artiomi kattes, ma usun sinusse. Siin olid need ka. No nii. Proovi näha, mida Essan on lõpetada. Saab mees saab minust eespool isegi. Jaa. Aga sa oled juba minust eespool. No, mitte palju. Nii. Minu ainus õpetus sellega on siin, et sa pead võibolla rohkem taivima näek, kui sa kuskil nende hüppad siit pealt. Aga ma ei tea ka. Vaata, kuidas sa ise saad. Võt see on koht, mida ma... Võt siit ma kuidagi edasi ei ole saanud. Ossa mees, ma olen praegu väga topis. Polullu mees, ma praegu teen tööd meie eest, ma teen tööd. Tavai, higista meie minu eest ka. Ma sain kuuenda. Ei ole nii. Come on. Oh. Ma usun, et on. Laa, mu emotsioonid lihtsalt, ma ei julgeks seda striimi järgi vaadata. No nii, let's go! Ma usun, Artem, ma usun. Let's go! Ei plö! Come on! Oota, ma ei saa aru! Peaaegu! Oota, ma ei saa aru, mis ta ei... Ma pead alla tagasi, näe. No nii! Sa tegid ära juba või? Jaa, ma lõpetasin kuuendana õnneks. Nüüd sa õige. Meil on chance, et me ei lähe välja, aga... No nii. Mario Hex, joo, aitäh sulle superfänni ostmises, ma paasin tantsu selle eest. Joo, Mario Hex, aitäh sulle. Ma proovin näemalt kord kuus teile YouTubes teha laivi, mingi banger laivi. Miks ma välja ei hüppa? Muidu ma streamin TikTokis, aga YouTubes ma teen teile sükseid kollabe. Aitäh sulle, Mario. Anna mulle teada, mis su Discord on ja ma saan sulle Discordis rolli anda. Kirjuta mulle Discordi. Linki leiab mu videote alt või siis samast alt leiad ka Discordi linki. Joini ja anna teada mulle kirjuta. Või Instagrami, üks kuhu. Kas me saime edasi? Ei. Oh! Saime. Yes. Palun 2SV chatti. 2SV, me tegime ära. Tegime Essa raundi ära. Nii. Kus juures mees mõtle, ma läksin päris libedalt siin mappis, mul läks nagu kala vees panin, mööda voolu. Sa mingi lõpetasid ammu ära juba, sa lõpetasid aasta aega tagasi ära juba. Aitäh kõigile, aitäh. Nii. Me saame hakkama, Artiom, me saame hakkama. Ma näen võitu. Tulevikus. No nii. Mis siin toimub? Okei, me peame jõudma lõpuni just jälle ja mingid rallid. Need rallid on... Rallid on huvitavad, võime nii öelda. Oi, ma ei ole seda mänginud parem. Issand jumal, hoia. Oi, kus hakkavad trügima ju. Siis hakkas hüppata või oodata või? Sa saad joosta mööda äärt ka, okei. Nonii. Let's go, me oleme kõrvuti, mees. Jep. Kui me niimoodi jätkame, siis on hästi. Oi, ärge palu, muske ainult kinni võtke, ärge palu mind krabage. Ma lihtsalt palun, et ei krabaks mind. Okei, okay, hästi. Kuule, oota, aga mis sinu rank on selles mängus? Ma isegi ei oska sulle öelda, ausalt öeldes.
Mine pekki! Mine pekki! Tüüd kogu aeg lükkavad alla mind. Mis kurat? Püha jumal. No nii. Ma elu eest, ma mängin nii nagu mu karjäär läks selle mängu kaalul. Mine! Okei, mu karjäär on läinud. Mine pekki! Ei! Come on! Come on! Okei, ma jõuan, aga ma ei tea, kas on piisavalt. Oi ei, sa oled nii kaugel, Artjom. Ma õppin praegu siin lendama. Sinu õnneks me veel qualifyme. Palun pange prayer emoji chati, et me qualifyks. Me oleme kümnes. Jaa, Kris teeb laivi YouTube'is. Thank God! Me qualifysime, let's go! Sa lihtsalt nii kärrid seda mängu praegu. Ma pean. Meribel, aitäh sulle superfänni eest! Oh my god, joo! Oppi kui pingeline. Aitäh sulle, reaalselt aitäh teile. Südamikud tänud. Mul tuli praegust krooksu üles, kuradi. Krooksud pole head. Nonii. Snowball survival. Try not to break the ice and don't fall out the bowl. Mees, ma usun sinu, Artjom. See on nüüd... Mis? Nagu põrand läheb su alt ära, kui sa peale astud. Nii et sa pead ringi jooksma ja ei tohi alla kukkuda. Tavai. Okei. Teeme ära. Nonii. Come on. Oi jumal. Aadra, sa näed, kus praav tekivad, vaata. Nonii. Aga selle all on veel mingi alus. Vist ei ole, ma praegu ei näe. See on võibolla ainus mees, nii et... Nii et hele sinis on tugevamalt kui sinised. Et sa siis teaksid. Tavai. Oi kurat, võtaks mind. See kõlas küll väga valesti praegu. Ma ei tea. See kõlas küll väga paasti praegu. Ma ei tea, mis moodi siin kurat võtab Artjom, aga... Ma loodan, et ei võta. Mind oleks võtnud just. Täiesti pekkis. Vanad teevad mingi kongad siin keskel. Artjom, ma nägin! No! Nii, kuulge, me saime! Õige vend, jes! TikTok, viimane kord ütlen, et me oleme praegu Krispoisiga laivis, ma tõmban siit asja kinni praegu. Et tulge palun YouTube'i striimi vaatama meid. Tulge, 32 inimest, kes te veel siin olete. Krispoisi kanal YouTube'is, tulge vaatama. Tavai, jõu, panen siit kinni praegu. Touch the floor tiles to light them up and copy the picture on the wall. Okei, me peame seda pildi peal seina olevat järgi tegema vist. Põranda peal on mingi värk. Ma esimest korda näen sõikust asja. Ma ka. Pildi peal seda seina peame koos järgi tegema. Tiimine siis saati on nüüd. Kui hea su koordinatsioon on? Oota, aga... Kuidas me fuck upida saame seda? Saame fuck upida? Ma ei kõik ettegi. Vaatame kõige, mis tuleb. Nii, ma teen vasakpoolse. Nii, kolmas... Nii. Kolm siis siia. Nii. Oota, mida pekki, miks see kinni läks? Saab kinni ka panna. Super, tegime ära. Nii, järgmine, võtan vasaku. Järgmine on redel. Ma teen vasaku. Nii, ma teen esimese pulga ja teise pulga. Saab tagasi. Oota, miks see kinni läheb? Sest kui sa peal astud. Seal on üks veel. Astu, kaks tükki veel. Super, nii mis järgmine on. Nii. No, ma alustan siit otsast. Nii, siit läheb otse. Piu. Siit läheb tagasi. Jõp, ja siit on vaja.
persse üle. Okei. Opa. Nii. Ja see ka veel. Nii. Ei. Nii. Nii. Ja oota, natuke. Ja super, super. Yes. Kaks veel, kaks veel, mees, kaks veel. Vasaku teen. Pigeli ma saan. Nii. Oota, mida asja? Juba on olemas või? Ja. Oi, oota. Oi, ma võtan seda edasi, võtan edasi. Ei, ära võta tagasi. Ja. Nii. Siit. Hop. Vasa kurat. Hop. Nii. Nii, võtan nüüd tagasi. Ops, tehtud, üks veel, come on! Hype chati, palun hype! Oi, see on raske, see on raske. Nii. Come on. Mis asja, kurat? Nii. Oi. Oh, sa panid kinni ühe. Oota, mis on valesti on? Ei, kõik on iga. Ma... mis sa tegid? Ei, oota, midagi valesti. Aga keskel on puudu. Jah. Yes! Wow! Let's go! Appi, see oli oh väga my god! Kaks siis veel chati, joo, kes uskusid? Mees, saad aru, mul see kommi paksin kõrval ja ma nagu instinktist käsi läks hakkas kommi võtmas. Ma olin nagu oot. Mis kommi ma hakkan võtma siit? Appi. Joo, me tegime... Mees, see oli praegu Spanger teamwork, ma hakkan valetama nagu. Teamwork töötab. Nii. No nii. Pange like laivile, kes pole veel pannud. Saab ja vaadake minu äärde omi sotsiaalmeediaid ka. Ekraani peal olemas. Siin ja seal. Nii, mees, me oleme top 4 tiimi. Laa. Ossa kurat. Kui me nüüd kaotame, siis me peame tegema 2 spinboosile, et sobib või? Tavai, spinget juurde. Avoid the falling floor and throw blast balls at your opponent. Eks siis põrand jääb alt ära ja peab palle viskama ja mitte pihta saama. Aga blast ball on see, võtad R2-ga seda, ei nii. Ja asad lahti, seda viskab minema. Okei. Okay. Võtan kohe selle palli siit. Kurat, tüübid hoiavad kinni. Üks hukkus alla juba. Pean R2 all hoidma või? Ja siis lahti laskma, seda viskab. Aha, ta või. Tõtab minust kinni, ta krabab mind ja vaata põrand alt ei lähe sul. Põrand läheb ka alt veel või? Nii pikki. Oh my god. Oi ei, Artyom. 2 versus 2 on. Ma ei tea, ma lihtsalt jooksin siin keskel ringi. Vaata sa viita seda. Mul on selline strateegia. Ma proovin neid palle visata veel. Ma proovin tööd teha. Kõrab, ma hüppan liiga palju vist. Ma sain ühe lahti! Üks on veel, Artyom! See on viimane! Ja siis me võidame! Oi! Oi! Pikki! Vend jäi ellu või? Ma tapsin siin! Sa olid minu alla praegu! No! No nii. Oota, mis sai siis? Ma ei taha, mees. Ma ei saa. Delete the vod. Oota, mis sai, kas skoor oli lõpuks? Vahepeal kadusid ära. Ja ma olin natuke pidin elule järgi mõtlema, mis ma tegin just nagu. Selles mõttes jah. Me saime teise koha nagu. Aga me olime nii lähedal. Mine pekki.
Kalle, vaata, mis kostüümi ma sain. See üks vaata, vend. Prille. See üks vend tegi meile vaavitsi. See praegu streamis. Oh. Vaielge tõmmama Fortnite'i või? Aga see oli hea. Meil väga hea praegu. Meil on siin kaks pin boostet nüüd. Jaa, tavai. Teeme need ära. Okei. See oli hea tõesti, vaates kus me läksime viimase kaks mängu, siis see oli võit meie jaoks, see oli võit meie jaoks. Nii, keerutasin nee. Ära, minul tuleb... Võtta, ma ei taha seda koera toitu, ma tõen midagi muud. See ei taha seda. Okei, ma võtan kaks suvalist endal siit pakist, mis iganes mul tuleb. Mul on kokonat või halvaks läinud piim. Ei siis kokos või halvaks läinud piim. Ma pean saama midagi halba nüüd selle eest, mis ma tegin nagu. Ma juba panin suhu ära. Ma sain vist Black Pepper on üks ja võtame teise siit. Oh joh, Heidi. Ja teine on sinine, see peaks olema hea vist. Ja seep! Okei. Mul esimesega läks hästi, ma sain kokonati. Ma panen seebi. Seep peaks hea olema ju. Seep on täiega hea. Ma sain seepi igapäeval. Ta võib keerutada meil. See on reaalselt maitsub nagu feeri. Järgi küsige, miks ma tean seda. Aga nagu... Nii, mees. Mul peaks järgmine olema... Lagrits või skunk. Oi, mõlevad on suht sitama. Hakka vaatama. See on see must. Nii, ta võib. Türa, see on skunk. Oh, kurva. Oi kui halb on. Oi kui halb. Meil on halb päev. Oi kui halb see on. Oi kui halb. Nii. Ja mul peaks olema viimane kas watermelon või siis pipar. Reaalselt pipar. Ja nii. Nii. Edu. Mulle. See maitse küll nagu... Oi, kui halb. Kui halb. No söö ruttu ära, söö ruttu. Mees, ma sain full pipart lihtsalt. On väga terav, vä? Jaa! See on nii rõve, mees. Nagu see on see, kui sul hamba vahel jääb pärast sööke, sa võtad, aga sul on lihtsalt 10 korda suurem see nagu. Äkki oleks pidanud ikka hot chip challenge tegema. Oh my god, jo. Oh. Oh. Oota, ma olen koomas. Oh. Oh. No, läheb üle või? Ikka märun seda veel. Oh. See on nii halb. Ole sükkene. Oh. Oled sõin pipart niimoodi nii sama või? Ja ikka, mul on meeldud vürtsikad asjad tegelt. Mine võtta praegu jundal köögist nii sama pipart, vürtsikad asjad mees. Kus juures mul on habanero purk on kuskil peidus, nii et me võime... Võin sulle teele panna paar tükki. Mine peki, okei. Habanero on parem kui lihtsalt pipart, aga pipar pole isegi mingit head mindset nagu. No jaa, okei, jaa, selles mõttes sa mõtled pipra tera, see musta pipra tera, see on rõve, jaa, see on rõve. Nii, okei, ma siis panen Fortnite'i huugama. Tavai, oleme viimase mängu Fortnite'i. See oli tõesti, see on isegi rõvedam kui okse, ma arvan. Ma ei ole kindel. No eks me näeme, võibolla... Pole kuna... sa mõtled nagu kommina. Jah, tõenäoliselt. Aga kui sa ise oksendad, sa tunned ka nagu jah. Sest mõttes nagu... No jah, seda küll. See maavedeliku maitse suus on lemmik alati. See on confirmed, Arti on pole kunagi elus oksendanud. See on confirmed streamis. Ei, no niimoodi ma ei ütleks, ikka paar korda on ikka ette tund. Aga õnneks mitte liiga tihti. Juhtub ikka, jah. Jah, need ajad jäid ammusesse noorusesse. Haigena või ikka oksendada, mitte ainult. Jep. Nii, ma panen Fortnite'i meile peale siis.
Ja ma mõtlen endale siukse challenge'i, mis oleks nagu mulle ka nagu raskem. Et mitte ainult see, et... Või... Mina olengi sinu challenge mees, sa pead mind kärrima siin mängus. Ma ei saa sellest valgesi kaotust üle siia, ma olen täiesti aus sinuga nagu. Ma ei saa üle sellest lihtsalt. Aga sa võtad nii südamesse mängimist, või? Ei, lihtsalt nagu, mitte mängimist, vaid nagu... See story oli nii perfektne, me tulime siuksest alvast... Ja nii ilus lõpp oleks olnud. True. Nii. Wow, ma sain Umbrella. Ma panen teile kohe Fortnite ette. Kuule, mida Umbrellaga teha saab üldse? See, kui sa lendad alla mappi, siis ta võtab välja Umbrella nagu. See on nagu see, mida ta deployb sulle. Nagu skin. Okei. Okay. Two items collected. Okei. Okay. Nii, mul on jälle naine. Nüüd on teistsugune naine, nüüd on blond naine. Tavai. Ta. Pean nüüd, kus see kurat on nüüd? Kohe panen teile Fortnite ette, rahu. Mitte keegi isegi ei ole paanikas, aga mina ise olen. Kus ma ei leia nüüd? Rahu, kõik, rahu! rahu, kohe panen! Mitte keegi kirjuta mitte midagi. Kas keegi küsis või? Reaalselt. Nii. Fortnite on ees. Pange endale item shopis kood Chris Boys paremal all, kes ei ole pannud supporta kreator Chris Boys. Shameless plug ruttu. Nii. Okei. Okay. Kas Minecrafti saab ka Playlesa peal mängida või? Jaa, saab küll. Davai. Mees sain siit praegu mulle väga hea mõte, aga ma ei hakka streamis ütlema nüüd. Ära ütle. Aga mul oli väga hea mõte kohe sekundiga lihtsalt. Nii, ma invitein sind. Davai, nii, tuli. Hold in. Nii, olemas. Me teeme praegu kahe kesiarti omiga ja vaatame kaua meil mäng kestab ja siis otsustame, kas teeme teiega või mitte. Kui ei, siis minu TikToki laivis saame ka teha kunagi Fortnite veel, nii et ärge muretsege. Nii. Pange siis kõik like, subscribe. Followge Artjommi Instas, TikTokis, mind, sest meil hakkab nüüd viimane mäng, Fortnite. Artjommi siis teine ametlik kord Fortnite'is. Ja eile ma sain teada, mis see üldse on, mis Fortnite on. Kõik räägivad, et sest on pool tõrne eema, kui mida ei saa. Ja mina olen vana kala, nii et... Kas me võidame? Kas me kaotame? Okei, ma teen sellise enda... Okei, ma mõtlen, kas ma lisan midagi juurde. Kui me kaotame, me võtame ühe bean booseldi. Kui me võidame, siis me ei võta. Ja... Ma asun mõtlen veel. Kas teil on mingisugust lisa challenge'it mulle? Saad chat'i pakkuda, mida ma saaksin veel arvesse võtta. Nii. Sul on see leaned in, see gameri positsioon sees. Nüüd läheb pelama. Jumala valmis higistama. Artjom, nüüd tuleb see sinu hetk. Nüüd tuleb see, kus mina olen surnud. Sina oled üksinda 10 mehe vastu ja sa võtad kõik ära. Ja... Ei, Fortnite'is ei tohi sellist hetke tulla, nii et ära sure. Nii, oota. Oh. Oota, me juba spoonisime või sa spoonisid ära? Ei, see on Starting Island. Okei, selge. Nii. Kuhu me spoonime? Ma kohe valin. Lähme Frenzy Fieldsi, sinna farmi seal. Oota. Kui ma 12 killi ei saa, siis ma... See on kaks kommi, davai. Kas juba jumpime või? Oota natuke veel. Ja hüppa. Pane sirgelt alla põhimõtteliselt. Ma lisasin endale juurde, kui ma ei saa 12 killi, siis ma pean sööma kaks kaotuse pealt. Sul on üks, mul on kaks. Ma just loodan, et rohkem piipart ei ole. Ma võin seda okset süüa, ma ei tea. Ma ei hakka ütlema enne, kui ma ei ole promind. No nii, mul tuli. Okei, lendame siia. Võid siia pole need kuradi laohooned.
Kus juures kedagi vist ei tulnud praegu isegi siia meiega. Kus sa oled? Ah, tuli küll. Läksin see ühte laahoonesse. Mida pekki see vend hiilib mind nii valesti. Nii. Oo. Oo, ma kuulen kedagi kuskil. Sul relv on või? Juba sai midagi, jah? Tavai. Nii. Anki teada, et kui ma olen Fortnite'i valjamaks või on paras oli. Ma näen sind ka. Mingi vend on seal või? Ei või? Kus kohas? Ah, see on see, kes aitab meid, AI, kes aitab meid. Ma ostsin ta. Meie õnneks mitte keegi ei tulnud praegu siia, nii et me saame chillida. Nii, kas me oleme, otsime looti veel kuskit siit või? Sa võid joosta ringi, ma teen selle valmis nii kaua, siia maija vaadata ja siis... Mis sa teed, et sa mingit lippu või? Jaa, see lipp siis annab meile nagu looti ja, või nagu relvi ja kilpe ja asja siis juurde. Okei. Et me võidaks kindlalt. Oh, keda ta laseb siin? Mina. Ma korra vaatasin, see oli see AI, ma annan, keda ta laseb. Nii, kohe on lipp tehtud. Nii, võid tulla vaata endale siit midagi, äkki soovid midagi siit. Midagi huvitavad. See on automaat sulle seal, kui tahad veel automaati. Nii. Oh, see on see hea sihiku grill. Mis see on? Oh, sa andsid mulle midagi või? Ei, see oli see healer. Aga lähme siia poole, meil on elud täis ja siin on mingid vastased, nii et lähme laseme neid. Ma näen neid laske siin pool. Kuulan jah midagi. Kõvemaks Forti, ma ei ignoreeri, sorry. Ma üritan fookussida, et me Artemiga väga ei kohtas. Ei kuule, ma näen ekraanid. Ma panen veits valjamaks Forti. Ma panen natuke hääd valjamaks Steam'i jaoks. Nii. Okei. No nii. Me kuuleme enda esimesi vastaseid, Artem. Pane hullu. Oota kohe, ma üritan liida. Seal mingi turistamine käib. Apa. Bumerang ei tee mitte midagi. Oh, let's go! No nii. Üks vendama. Üks roomab seal, jah. Okei. Aga kuhu ta roomab on küsimärk. Küsimärk küsimus. Kes see on? See on vastane. Oh, su kõrval. Tapsin ära ta. Oi, oi. Turistamine käib. Ta jookseb. Kõrvalt ma ei näe. Puuda. Opa. No nii. Päris on mu relval. Mõtlesin, miks ta ei turista. Kuulid on otsas. Kus ta kurat jooksis nüüd? Ma ei tea. Kuski siin ta oli. Aa! No nii, saime. Okei, super. Nii. Kus see zoon läheb? Okei, väga hästi. Artemusel tuli chat üks küsimus. Mis küsimus? Kas Artem on rahapesu karu? Ei, olen küll, jah. Jesus Christ! Kas see on ametlik informatsioon või noh, esimene avalik informatsioon? Ei ole, ma olen nii palju rääkis sust. Ma hakkan valetama, ma üks päev streamis mõtlesin ise ka sellele, et kas Artem oli siis või olnud? Ma ei olnud nagu kindel, et... Jah, see oli minu projekt nii-öelda, jah. Aga kõva. Nii et palun vastust teile kõigile, kes nagu mina olin ja olnud kindlad. Oota seal... Okei, lähme edasi. Aga... Okei. Seal tuli üks hea siukene safe tuli, aga... Meil ei ole nagu väga millegagi sinna liikuda. Eks siis vahet ei ole, lähme edasi lihtsalt. Lähme edasi võiduni. Oota, aga öö sai läbi need järsku või? Siin mängus vahepeal on, et need päevaajad muutuvad, jah. Aa, tõi.
Ma nägin esimest korda siin mängus linde praegust. Ma ei tea, mis mängus linnud isegi on. Okei. Ehk jaa, kui me kaotame, siis meil on üks jelly bean. Ja kui me kaotame ja mul pole 12 killi, siis on mul kaks jelly beani. Oh, siin alla on mingi laama. Keegi tulistab ka, või sina tulistab? Jaa, tule siit alla. Oot! Oi! Polu. Kas ma sain surma või? Põhimõtteliselt kui sa pikali kukud, sa oled nokis, aga see ei ole veel mängust väljas. Ma saan sind tagasi püsti aadata. Okei, ma enda arust tahtsin selle asjaga alla tulla, aga... Kas sulle healingu jaoks on midagi? Midagi on, jah. See vana viskas ka sulle kenasti peale juba. Okei, kisub vaikseks see mäng praegu, ma ei näe siin kedagi väga ja ma väga ei tahaks seda kahte piinpuuselit süüa, kui ma ausel on sinuga. Ma olen väga porine ka midagi pärast. See pori teeb sind libedamas, kui sa libised, siis sa liigud rohkem. Aga lähme autoga, lähme... Oh, kuidas ma auto peale saan? Nii, said. Lähme seiklame ja otsime veel vendi, sest meil on vaja kille saada juurde. Keegi laseb seal. Aga tõesti oota. No nii. Kui läheb lähe? Okei. Oh! Siin on nüüd. Opa. Oh! Kuidas ma siit välja sen? Autost või? Osta kurat. Okei, let's go! Üks on seal all, ei ole. Nii. Väga hästi, väga hästi. SMG serve increased mag size, okei, väga huvitav. Millegi pärast on build moodis, ma ei tea, kas sa paned ka tähele, et mingid need puitu ja sellised telliseid asju viskab maha. See on mingi... Ma ei tea, miks ta teeb seda, sest meil pole ehitis isegi nagu. Siin on veel mu juures. Ma tapsin ka ühe venna ära lampi mingi roomasse. Tavai. Keegi on siin pool ka veel. Ja see mees on püsti kahel jalal. Oh, mis asi see on? See on auto. Okei. Tapsid ära mingi venna või? Jaa. Okei, mul on vaja kuute killi veel. Ja siis ma ei pea kahte sööma. Noo. Wow, me nägi mingi konna just. Wow, mis siis see on? Jaa, Cybertron Cannon, mis siis see on? See on põhimõtteliselt, sa võib proovida lastada. Ta laseb kaks siukest suurt lasku välja sealt, siis ta reloadib hästi kaua aega. Okei. Aga see teeb normil damage'it nagu. Tõi. Fall Guys sai läbi jah, me teeme nüüd Fortnite'i. Aga ma tahaks seda relva ka looti. Ja me jõuamegi teha nüüd kas ühe terve mängu või saatame. Relva valikus. Keegi sõitis siin kuskil. Oh! Siin... Oi! Keegi tulistab. Mingi kala on siin vees. Ja ta on väga inimese kuju. Nii. Okei. Tõpsid ära juba. Jaa, sain. Ja kui te ei tea, siis kui me Artyomiga nüüd kaotame, siis me peame mõlemad ühe piin puuseldi sööma. Ja nad võivad olla kas head või rõvedad. Viimane, mis ma sõin, oli nii rõve, see oli pipar ja ma uuesti ei tahaks seda pipar tauselt sõldes. Nii, kus poole lähme? Lähme selle linna poole. Lähme siit üles. Või siin külje pealt lähme. Nii. Kui ma subin, kas ma saan superfänniks? Jaa, sa võid subida siin või TikTokis, aga TikToki live tuleb 27. Allest, nii et sul on kas siin võimalik subida 5 euro eest. 1 euro eest ei saa, aga 5 euro eest saab siin. Ja Patreonis ka 5 euro eest. Nii. Okei, nüüd me oleme suures linnas, Artyom. See on... Kõik, et see on Tallinn. See on... Siin on palju inimesi.
ma kujutan ette. Saan aru, et see... See töötab ainult nende jaoks, kes ei ole tallinlased. Pigem jah, ma olen terve elu siin elaks. Ja kujuta ette, siin on palju... Ova, oolastaks sa... Jõp, juba üks maas. Ma hakkan vaatama, ma ei tea, kas streamist on aga ma olen reaalselt higi mull, sest mul on aken kinni. Aa jah, sa ei taha... Minu challenge on, et ma overheating ka vaikselt lihtsalt. Higi mulliga. Keegi sõidab siin kuskil. Seal kaugel, jooksed. Ai, kuidas see on nagu... Üks on maas, aga seal on võibolla veel. Keegi siin linnas ka kuskil tiirutab, aga ma ei saa aru kus. Kas sul on see kahur või? Lase selle kahuriga nende meeste vihta seal. Oh, peaaegu. Keegi sõidab siin, aga ma ei saa aru kus kohas. Keegi lendab. Okei, super. Lähme selle nüüd... Lähme edasi. Jälle keegi turistab. See oli praegu mina. Ma näitan sulle nüüd Artjom Fortnite'i saladust. Nii? Tule kaasa muga. Siia alla. Ma luban, siin pole midagi hullu. Me saime selle bossi käest või kaardi on ju. Nii. Ja vaatame, mis nüüd lahti tuleb. Wow. Ma tahan nüüd kõige YouTuberimat reaktsioone lihtsalt. Wow, lihtsalt. Mis safe see on? Vaata, siin on kulda täis. Okei. Mis me selle kullaga teha saame? Saab osta neid botte ja asju ja siin on need relvad, kuldsed relvad. Need on mingi väga head relvad. Jaa. Ma soovitan tule automaadi võtta, see on väga hea. Või. Submachine gun või? Jaa. Ja ma soovitan seda slurpi ka võtta sul. Keegi laseb meie botte just. Slurp oli see... Ei, pakit, okei. Nii. Nii, mu 12 killi on täis, nii et ma pean ainult ühe piimpuseldi sööma nüüd ehk... Eks siis nüüd ülejäänud mäng on Artjom sinu kätes. Mina chillin nüüd. Aitan ikka, aga ma võtan rahulikumalt. Paned mulle siuksid koormuse õlule. Nüüd saad sa sina shineda nüüd hullu panna. Aga ma juhendan ikka, lähme koos edasi siit, ma arvan. Kui me nüüd võidame... Okei, ma hakkan mingid asja ütlema, ma hakkan ütlema. Nii. Aga kui me kaotame, siis on piimpuused meil mõlemal. Ma loodan, et me ei kaota. Ma praegu saab natukene chillimalt. Ma saan sinu kaart jombanud. Ma ei saa, et me sinu kaotama. Arvad, jah. Ma ei saa. Jah. Ma tänan, see on suur confidence boost. Tule nüüd hüppa siia. Õhupalli peal või selle õhu. Trampliin. Jah. No nii. Ja võtan see välja endal. Ois. Natukene jäid ujuma, pole hullu. Ma ootan siin laeva peal. See on mingi keegi... Kas keegi turistas seal või? Või see on mingi vihm või? Ma ei ole kindel, ma ei näinud ise praegust. Nii, lendame edasi. Aga lenda teisele poole. Kuhu? Või no tule... Sinne võib maha minna, siis tule siia... See zoon läheb sinna natuke enda teisele poole siis. Aa, tõi. No nii. Kas tuleb piimpuuselt või ei tule? Ma ütlen nii palju. Fall Guys, mis on ju teise koha, ma ei võta. Üle mu laiva ma võtan Fortnite'is teise koha nagu. No nii, Artjom. Opa! Pane hullu. Let's go! No nii. Me ei võta siin teist kohta.
Keegi on veel siin, keegi on veel siin. Aga kuidas sa kuuled lihtsalt? See näitab see indikaator, mis mul ekraani peal on. Ma ei tea, kas sa oled ise paned tähele või ja... Kuskil ta siin liigub. Oh, ma näen. Mu juures. Okei, sain. No nii. Aga oota, kas sa tahakasid midagi, kui sa tuled vaatad siia ülesse? Ma ei tea, kas see mingi tägeda teised. Mis relvad sul praegust on? Mul on mingi lilla SMG, siis mul on mingi sinine sihikrelv. Okei, aga võta siis see lilla SMG asemel see SMG. See kuld natuke parem. Okei. Tavai. Okei. Tavai. No nii, meil on siis 6 inimest veel. Võid siit tulla. Kas me kaotame? Hea küsimus. Mis su kill rekord on Fortnite'is? Ma isiklikult ei teagi mingi 30 plus 40 midagi sinna kanti. Aga ma ei mäleta, see oli ammu. Oh! Keegi laseb. Jep. Kohas. Tee pealt sealt. Vasakult. No pane. No nii, peaaegu. Ei oska üldse sihtida seda pees. Come on! Simo! No, let's go! Yes! Sa said, super! Kuule, Storm läheb tagasi hoopis, nii et peame vist tagasi... Oh, tagasi minema. Keegi laseb veel. Let's go, väga hästi. Nii. Oh, ma näen! Nii. Kuidas sa neid kille näed üldse? Paremal mappi all on siis... Võibolla teleki peab ikka raske näha, aga... See inimkuju või? Inimkuju on palju on järgi, sihik on palju sul endal on ja siis sihik tiimiga on... Palju meil tiimi peale kokku on. Ta või nice. Ma nägin, et siin vees selle paadi peal, kus me olime enne, seal on üks. Ja kaks inimest ongi veel kus juures. Ongi nii või? Jah. Need ongi nüüd vened. Kui nad just väga hullud mängijad jõle, siis meil on võimalus võita praegust. Ei, ma olen kuulid otsas. Ah, ma võin seal anda. Mul on seda, selle relva oma. Ah! Tegime ära või? See oli viimane. Nice. Let's go. Hea töö. Kuule, aga ma ütlen ära, et mina rohkem mängida täna juba, aga fucking äge gamemate. Ma arvan, et siiski, kuna me võitsime nii lihtsalt, siis me võiksime lõpetada ühe piimpuuseliga rahva jaoks. Ma võtan... Võtan kõige rõvedama või? Võtan kinni silmi mingi suva lise praegu. Pange mulle chati, kas tahate, et ma prooviksin okset või... okse ninakoll või siis mädamuna. Pange. Ja ma võtan selle. Nii, ma sain midagi roosat. Kõik te koos lõpetage ära. Kõik 100 korraga suhu aega. Terve pakki niist sai. Okei, paljud ütlevad okse, nii et mind ise huvitab ka, kas mulle meeldib see. No, oves ei meeldi, aga nagu, kui rõved olla saab nagu. Kuule, ma reaalselt võtsin mingi siukse kommi, mida mul isegi ei ole siin. Mehel on pandud lihtsalt mingi suvaline komm sinna. Not even kidding, aga ma ei tea, see on ka, kas see on okse või siis see on surnud kala, ma ei tea, mingi siuke siin. Mine pekki, okei, viimane beam puzzle siis okse minu poolt. Ma ei julge. Joo, mul on midagi, oh mine mõnni, oi kui rõve, see on see kala. Kui rõve, okei, minu, ma ei suuda see, mine. Ma ei suuda, ma sülitasin välja. Oh, kui rõve. See okse ei maitsu nagu okse, aga see maitsub nagu mingi vanaks läinud toit nagu. Ma ei tea, kuidas see maitseb, aga umbes nagu. See kala maitseb nagu üks halvaks läinud kala lõhnab. Oh, kui rõve.
See ei ole üldse hea, jah. Kind of maitse nagu tomatikrõps, mis on veits halb. Okei, piipar oli kõige hullem minu jaoks. Mis su kõige hullem oli täna? See viimane kala, see on lihtsalt kohutam. Sa said roiskund kala, väh? Roiskund kala, jah. Mine pekki, mees. Mine pekki, see on jumalast rõve juba, jah. Kui halb. Aga okei, me tõmbame striimi kokku siin. Kui tahate veel näha tulevikus striime minu ja Artjomiga, siis andke meile teada. Pange like, kirjutage meile Instasse, mis iganes, igal pool. Tehke TikTok'e, editeid, ma ei tea. Ja kes vaatab pärast järgi, siis kommentige. Part 2, palun! Ja me teeme veel. Kuule, aga tavai, aitäh sulle, mega laheli ja hea meelega teeme veel midagi. Jaa, vaadake ka Artjomi sotsiaalmeediat, siin all on kirjas Artjom Savitski, minge vaadake Instas, pange follow. Jaa, followge Instas ja TikTokis ja igal pool. Kuule, aga tavai, ilus töötud kõigile. Tavai! Tšau. Näeme järgmine kord. Jep. Nii. Ja mina jätan ka teiega juhasti. Järgmine stream minu poolt tuleb 27. juuni, pange kalendrisse kirja. Ma lähen Jaani päevale, nii et praegust laivi rohkem ei tule, aga 27. juuni. Me jätkame laiviga, teeme GTA roleplay TikTokis siis. Vaadake ka minu Instagrami siin all. Ja tulge Discordi, mul on Discordi link ka. Siin samas video, selle livestreami all on Discord ja kõik. Kõik meie Artjomi ja minu linkid on siin all, kohe saate kohe vaadata. Ja tahate veel, et me teeksime sisu, siis andke teada meile. Pange like ja aitäh, kes saabisid, kirjutage mulle. Ja tšau! Näeme teid järgmine kord, juba järgmises Banger streamis.